Hola, queridos seguidores de mi canal, bienvenidos una vez más. No olviden suscribirse a nuestro canal y darle like a este video. Bar Bakhtas y la modelo iraní encendieron las redes con su inesperada relación, pero lo que realmente sacudió al mundo del espectáculo fue la reacción inesperada de Yağmur Yüksel. Bar y una modelo iraní, en serio, fue uno de los comentarios más repetidos en redes sociales tras confirmarse la noticia. Todo comenzó durante una sesión de fotos para una importante marca internacional. Bar Bakhtas, conocido por su estilo carismático y su presencia en comerciales de alto perfil, fue elegido como rostro masculino para una campaña que también contaría con la participación de la reconocida modelo iraní, Lale Moradi. Las fuentes cercanas al set afirman que desde el primer momento hubo una química innegable entre ambos. No podíamos dejar de mirarnos, fue algo muy natural, confesó Lale a un medio iraní. Después de varias jornadas de rodaje, se los vio compartiendo cenas en Estambul, paseos nocturnos por el Bósforo e incluso momentos muy íntimos captados por paparazzis. Pero fue Bar quien terminó por confirmar los rumores: sí, estoy con Lale. Nos entendemos muy bien y estoy feliz. La noticia cayó como una bomba para Yağmur Yüksel, expareja de Bar, con quien había compartido una relación muy comentada y que muchos creían que podría tener una segunda oportunidad. Cuando el nombre de Lale apareció en la prensa turca junto al de Bar, Yağmur no tardó en reaccionar. Según fuentes muy cercanas, Yağmur cayó en una crisis de celos tan intensa que la llevó a enviar un mensaje directo a la modelo iraní. Sabes perfectamente que Bar aún tiene sentimientos por mí. No arruines lo que podría arreglarse, habría escrito Yağmur a Lale en un mensaje que luego fue filtrado por una cuenta de chismes en redes sociales. La reacción de Lale fue diplomática, pero firme: no me meto en relaciones pasadas. Si él está conmigo, es por decisión propia. Sin embargo, la historia no termina ahí. Se dice que Yağmur insistió con varios mensajes, algunos con tono amistoso y otros con reclamos emocionales. No puedes construir algo verdadero con los restos de una relación que aún no he terminado de superar, fue otra de las frases que se filtró. Los medios turcos no tardaron en explotar la noticia. Programas de farándula y revistas del corazón dedicaron especiales enteros al triángulo amoroso. Vuelve la telenovela de Bar y Yağmur, titulaba una revista semanal. Mientras tanto, Lale se mostraba tranquila en redes sociales, subiendo fotos con frases como: solo el presente importa. A pesar del revuelo mediático, Bar Bakhtas decidió mantener un perfil relativamente bajo, al menos en cuanto a declaraciones públicas. Su equipo de representación emitió un breve comunicado donde pedían respeto por su vida privada. Sin embargo, los seguidores no se conformaron con eso. Cada movimiento de Bar, Lale y Yağmur era objeto de escrutinio. Desde que stories subían hasta a qué eventos asistían, todo se interpretaba como una señal de lo que estaba ocurriendo en sus vidas personales. En medio de esta tormenta mediática, Lale Moradi comenzó a ganar notoriedad en Turquía. Su número de seguidores en Instagram se duplicó en cuestión de semanas. Marcas locales comenzaron a contactarla para nuevas campañas. En varias entrevistas, habló sobre lo difícil que fue adaptarse al ritmo de vida turco, pero también destacó la calidez de la gente. Me enamoré no solo de una persona, sino de una cultura, confesó en una entrevista con una revista de moda. Mientras tanto, Yağmur Yüksel comenzó a compartir mensajes crípticos en sus redes sociales, acompañados de imágenes melancólicas y frases de desamor. A veces, perder también es una forma de amar, escribió junto a una foto en blanco y negro desde la terraza de un hotel en Bodrum. Algunos fans interpretaron estas publicaciones como una estrategia para recuperar la atención de Bar, otros, como una forma sincera de procesar su dolor. La presión se intensificó cuando se anunció que Bar y Lale protagonizarían una miniserie romántica para una plataforma digital. El proyecto, que inicialmente no tenía relación con su vida real, ahora parecía una extensión del drama que vivían fuera del set. El tráiler fue lanzado con gran expectativa y en menos de 24 horas ya acumulaba millones de visualizaciones.
En una escena se los veía besándose apasionadamente bajo la lluvia, lo que encendió aún más las especulaciones. Yamur, por su parte, rechazó varios proyectos durante ese periodo. Su círculo cercano aseguraba que necesitaba tiempo para sanar. Sin embargo, un famoso director turco anunció sorpresivamente que Yamur sería la protagonista de su nueva película, una historia centrada en el empoderamiento femenino tras una traición amorosa. Muchos interpretaron esta decisión como una forma de responder artísticamente a lo vivido. Pero el verdadero giro inesperado llegó cuando Lale fue vista en un evento benéfico en Dubái, sola. Bar no la acompañó, lo que despertó rumores de una posible ruptura. Las preguntas no tardaron en aparecer. ¿Se acabó el romance? ¿Fue solo una estrategia mediática? ¿Yamur tendrá su revancha? Los periodistas abordaron a Lale a la salida del evento, y aunque ella no confirmó nada, una breve frase bastó para incendiar las redes. A veces el amor no sobrevive a tanta exposición. Desde ese momento, la historia tomó un rumbo aún más incierto. Bar no hizo comentarios, pero dejó de seguir a Lale en redes sociales. Lale, en cambio, archivó todas sus fotos con él. En redes, los seguidores comenzaron a dividirse en Team Lale y Team Yamur. Se crearon cuentas de fans, memes, teorías, incluso peticiones para que Yamur y Bar volvieran a estar juntos. En medio del caos, Yamur publicó una foto con un nuevo actor emergente, lo que provocó más rumores. ¿Nueva pareja? ¿Una jugada estratégica? En una entrevista reciente, Yamur fue contundente: yo ya no persigo a nadie. Quien me quiera, que lo demuestre con hechos. Esa frase se volvió viral, incluso fue usada en campañas de marcas de cosméticos y ropa. Al parecer, su momento de vulnerabilidad se transformó en una ola de empoderamiento femenino en redes turcas e iraníes. Mientras tanto, Bar fue visto en Roma grabando una campaña para una marca de relojes. Algunos aseguran que el viaje fue una excusa para alejarse del escándalo. Otros, que está evaluando seriamente su futuro profesional, queriendo tomar distancia de los dramas personales que lo persiguen desde hace años. Los medios ahora se preguntan, ¿habrá una reconciliación entre Bar y Yamur? ¿O acaso Lale tiene aún un papel importante en esta historia? ¿Es el final o solo el comienzo de un nuevo capítulo? Solo el tiempo lo dirá. Pero lo cierto es que esta historia ya ha dejado una huella profunda en la cultura pop turca, convirtiéndose en mucho más que una simple relación entre famosos. Es, para muchos, el reflejo del amor moderno, fugaz, intenso y constantemente expuesto. No olvides suscribirte a nuestro canal para no perderte ningún detalle de esta y muchas otras historias del mundo de las celebridades. Déjanos tu opinión en los comentarios. ¿Crees que Yamur debería dejar atrás el pasado o luchar por recuperar a Bar? Te leemos.